Rimchaksoamon na·song sakantikon ia gitalgipa video-na, dakeming da·alni video-de ian na·song sakantinan uiatenga. Mingsa uiatani donga, uan an·ching West Garo Hills-o DSC, District Selection Committee-ni typing test-na exam ong·na am·engaha, uan November 17-oni December 9-ona. Na·simang saobarang nikkujaenggenba saobarang ma·sikuja ong·ode, na·simang ua uamangni official website-chi re·angemingna na·simangni admit card-rangko download ka·eming badia salo, badia tariko na·simang exam ong·enga. Ua exam-rangni salrangko niemingna na·simang re·ange check ka·na gita man·gen. Mijal 9 tariko uamang notice on·aha. Dakeming aro uani gisepo sak 2363 mangni gita reject list ong·aha. Na·simang reject list ba unon bisong on·a, na·simang uako nimingnade, na·simang dongama dongja, uni kriming na·song nimingna download ka·na man·gen. Dakeming na·simang admit card-ko download ka·eba ra·na man·gen, online ba aro offline gitaba na·simang ra·na gita man·gen. Uan na·simang MPSC website gita re·angeming na·simang uno download admit card donga, uako click ka·eming, na·simang badia district-ko ga·aka, uako select ka·eming, interview ba maibarangko unon dingtang dingtang option ong·aigen, dakeming nang·ni bimingming, date of birth-ko on·eming download ka·na man·gen. Unon na·simang reject ong·ode unon reject ine agangen, deban select ong·a ong·ode unon select ong·e agangen. Uni gimin na·simang saoba ma·sijagiparang donga ong·ode, na·simang re·angeming download ka·na gita man·gen. Iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela.